Kasureco 2 Safety Tips. Kung nagwawara-warang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli tabaad magdulot ining pagkaraot o kasulok. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulos sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laog kang harong asin baka magdulot ng kasulok. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poko mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag nin boradol harani sa linya o kawad nin kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulok. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureco 2, serving better for you. Kasureco 2 Tipid Tips.
Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na ini Kasureku2 Safety Tips. Kung nagwawara-warang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli taba at magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku2. Kasureku2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureku2 para maaksyonan asinda magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku2. Kasureku2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku2. Kasureku2 Tipid Tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku2. Kasureku2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad nin kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku2. Kasureku2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit. Para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku2. Kasureku2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikayan na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureku2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts wherein he or she is a new member. For additional new connections,
under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Casureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Casureco 2, serving better for you. Casureco 2 tipid tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliin si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2. Casureco 2 tipid tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad as in poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators as in kan coal hydro as in geothermal power plants as in mga renewable energy sources aro kan solar, wind as in iba pa. Casureco 2 safety tips. Kung nagwawara-warang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli tabaad magdulot ining pagkaraot o kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2. Casureco 2 safety tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulos sa pinakaharining opisina kan Casureco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2. Casureco 2 safety tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laog kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Casureco 2.
Kasureku 2 tipid tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliin si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 safety tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 safety tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulong. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 safety tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikayan na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureku 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureku 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureku 2, serving better for you. Kasureku 2 tipid tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliin si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Kasureku 2 tipid tips. Maggamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureku 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators asin kan coal hydro asin geothermal power plants asin mga renewable energy sources aro kan solar, wind asin iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureku 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill?
Ang sa tong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang sa tong electric utility aro kang kasureko 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution number 16 as in 20 series of 2009 as in Resolution number 10 series of 2018. As in man an man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ning presyo ning coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. As in ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, as in pagmantenir kan sa tong mga pasilidad as in linya, 8% sana. Kasureko 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan as in maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo as in di maglobo ang bayadan sa kuryente as in mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, as in maiwasan din na mag-overheat as in magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureko 2.
kompleto ang sa tuyang mga lugar na sakop kang Feeder 51. Yan, part kang Del Rosario, kabali po ining sa may Barangay Hall, ano po, Kararayan, ining Camilla Heights, San Rafael, part kang Pakul, ano po, poon dyan sa may Caceres Heights, ining sa may Primos, Patukad, hanggang Panikwason, Carolina, yan. May sakop man ang portion kang Magaraw, ining sa may Karangkang, Barangay Karangkang Magaraw. Yan, gusto sabihin po, ining Feeder 51 ta, may siya ning kuryente poon alas 9, hanggang may ang rason po kayan nanutaran ta kaya tabi radyo manmani na kang bagong taon dakulon mga report mga reported sa tuya na nagkaigwa ng mga problema sa linya ng kuryente and nahiling ta na duman sa actual na inspection ng sa tuya mga technical personnel na igwa pong mga sangana naman ng kahoy na nagtatama na sa secondary and primary lines kang Casureco dos. Yan. Siyempre, si mga re-rebayan ta po dyan, kabali na po si maintenance ta sa mga insulators, itong may mga nagkakaigwa ng truck, may pasa, si mga insulators ta, na nahihiling tang problema. May mga hotspots, lalong-lalo na hindi sa may corner kaining Kararayan and Del Rosario, San Isidro, ning mga hotspot da gusto sabihin iwan mga nagbabaga sa linya kang kuryente itong mga minsan itong mga clamp si hotline clamp yan nakakaigwa ning mga hotspot mga corrosion tabi radyo manmani malipot na bagang panahon po hanggang po yan duman sa may San Isidro Elementary School pasiring sa may Haciendas Dinaga and Patukad man, hindi sa may Carolina, sentro kang Carolina, San Isidro, Carolina, Panikwason. Yan po ang mayong kuryente. Pero kung sakali man, tabi radyo man manita, igwa kayo kita mga portion dyan, elimination ang ginigibuta. Gusto sabihin, kung matapos ta po hindi sa may Del Rosario, hanggang po hindi sa may portion kaining pasiring Kararayan, na amay-amay tang matapos, may sectionalizer kita sa may portion kang Kararayan, ang mangyayari tabi may balik po si kuryente di sa may portion kang Del Rosario, hanggang po dyan sa may Kararayan. And pareho man po ang mangyayari. Halimbawa ngayon po ang Kararayan, hanggang po duman sa may San Isidro Elementary School, kung matapos na po yan ng amay-amay, maka-clearing kita dyan ng matapos ng amay si clearing of lines, si line maintenance, may babalik ta ang kuryente hanggang hindi sa may San Isidro Elementary School. Ang mawawalat na lang si portion kang Pakul and portion man kang Carolina hanggang Panikwason. Pareho man po hindi sa may Ateneo, San Rafael Kararayan, ang luwas po kayan Ateneo. Yan, igwamang kita dyan, portion na pwede pong may balik man amay-amay ang supply kang kuryente tabi radyo man. Elimination, kung si inat matapos, base po duman sa prioritization pa, and si structure, si design kan sa tuyang linya, yan, may babalik po ning amay-amay ang kuryente. Member consumer ngayong kuryente po time coordinate lugod sa Casureco to lalong-lalo na si may mga LGU barangay na nagsasagibo ng paglinig ang mga linya kang kuryente. Kita makiki-coordinate kita sa mga barangay tabi radyo manmani o kaya si mga barangay sa Casureco to barangay officials na magsasagibo po ng
paglinig man kang linya ninda, si mga lateral lines, si mga palaog-laog po duman sa mga iskinita, tabi ra duman mani. Yan. Iyo po yan ang sa tuyang pakiulay, kung igwaman po kamong mga aktibidades ngunyan, kasabay po kayo ng pagwara, kung supply kang kuryente, ninhuli po kami naka-schedule kita ng power interruption sa sakop ng Feeder 51, magkikoordinate po sa Casureco 2. Ano po. Okay. Yan. Feeder 51. Ang mayo pong kuryente, may nagme-message na ito sa tuya. Yan. Feeder 51 po, si nag-apod, siguro, mag-ano na po muna, today ko po masisimbag. Ano po? Ang isa yung nag-apod. Text na lang. Nababasahon ta po kung may mga kahaputan pa po kamo. Yan. Painot ang announcement, ininot na nakulo na nag-alapot sa tuya. Ganyan. Ayo. Sumabarayad, bukas ang gabos na opisina kan Casureco 2. Yes po, yan. Si gusto magbayad, bukas kita po alas 8 in aga. Sarado po ang satuyang koleksyon, imbis na sa main office kang Casureco 2 hanggang alas 4 nin hapon. Gusto sabihin, halat mi po kamo hanggang alas 4 nin hapon. Pero kung 4:05, 4:30, siguro dahil naman tabi radyo man money ako ni pero minsan kaya baga amay pa man ngayon dahil pa man alas 5 may mga nagka-cash count man kaya sa ito yung mga tellers po yan mabilang pa yan kasi collection ninda yan i-remit pa yan sa inda mga heads kaya yan tabi radyo man money alas 4 ang cut off hanggang alas 4 na po yan and suputol dahil na po yan may kakabit. Next day, pwede. Mga nagkaportalan. Pero bago yan tabi na duman man, siguro pag-urulayan talugod at san si mga schedule na naka-schedule na puputulan ng mga member consumer owners or barangay, si mga schedule, si disconnection schedule sa mga barangays na sakop kan sa tuyang kooperatiba. Yan. Kaya mag-andam kita, gusto sabihon, tabi ra duman mani, pero mas magayon nga ning, kaya maghalat maputol. At siya hapot lang, di maputol, nakadisponder pa man lang ngaya ang konsumidor. Pwede magbayad outright duman sa area? Pwede po, yan. At yan, itutukaron tayan, manangod yan sa mga kahaputan na yan. Yan, tigapot mo tabi ra duman mani, nagkakapira naman ng mga konsumidores ang naghahapot sa tuya kay sige ta. Paano man po kami makabayad, tamayo pa man naabot na bill sa mo. Oy, may bill inquiry. Simbagon tayan. Simbagon tayan. Relax ka mo, ha? Simbagon ta po yan. Pighang ta lang sa mga hapot ng harig sunod-sunod. Okay. Siyempre, iba-iba kayo mga sitwasyon ang sa tuyang na-encounter kada consumer kang Casureco 2. Yan. Okay. Itong power rates may naghahapot na tulos, excited. Na maraman si taripa sa kuryente ngunyan na bulan na January 2024. Yan. Siguro by next week, next week, mga pizza 17 or pizza 18, kaya ning January 2024. Yan. Mailuluwas ta si sa tuyang power rates, effective rates, ngunyan na bulan na January 2024. Alat-alat lang po kita. Dikit lang na pizza 12 na ngunyan, kung sabihon kung pizza 17 or 18, mga pirang aldaw na lang sa tutuyang halaton. Excited kaya, tabi radyo man pagbaba na naman sa taripa sa kuryente. Dikit lang ini, nagkasabay. Edgar Riñon, Maria Manyosa, Ryan Morales, yan, si may comment, yun lang. Yan, good morning po sa inyo. Salamat sa pag-antabay. Yan, may mga naka-schedule kay kita, ngunyan na si Manang ini, tabi radyo man mani, ng power interruption, i-remind ta lang, o i-update ta sa tuyang mga member consumer owners, mananong po naman sa mga naging accomplishment po.
lalong-lalo na dyan sa may Ispokoy, ano? Araw mo tabi yan, tabi, Radyo Manmani, Ispokoy Sabang. Iyo, Ispokoy. Iyo, bistado yan. Sa Sabang. Uy, iyo palaog ba ganyan? Entrad tide ang mga harong dyan. Yan, igo kita dyan yung, di kaya naglo-load, maluyaan sa tuyang connection. Yan, igo kita dyan yung request, may request sa tuya na magkaigwa ng relocation. Kaya itong linya po dyan, kang kuryente sa may Ispokoy Sabang. Na kung sa inting trabaho po yan, ano, kang nakaaging January 8, ano, si naka-schedule ka dyan, January 8, 2024, itong kahagadan ninda na ribayan and i-relocate itong poste kang kuryente po duman sa mismong aramino ka duman sa may agihan ninda, tabi Radyo Manmani, and kinakaipuhan pong mabaguhan si poste duman, ano, siguro sa kahaluyan naman, and mapakarayta itong mga metro pong nakalaag duman na sa satuyang tigribayan na poste tabi Radyo Manmani. Diyan po yan sa Ispokoy Sabang. Ano si Chuk? Tabi Radyo Manmani ang aram sa Ispokoy lang eh. Iyo ang barangay Sabang. Ayo, Sabang. Oo. Pag Sabang baga may dagat yan. Pero may dyan dagat. Sa may LCC area yan eh. Ayo lang yan ang ano, iyo lang yan ang Sabang na may dagat. Pambira. Good morning kay Kapitan Paul Santos. Pag Sabang kaya, nagigiramduman ko si Kapitan eh. Baka lamang, igwa dyan yung ano. Padarang body ano? Body? Aling. Oo, itong ano, abo. Sa bagay, sakop ang Sabang kang Kasureko. Ano? Kung may problema dyan, ranianin do dyan si Kapitan Paul Santos. Siguro kung makalingaw si Kapitan Paul Santos, punduhan tamo ng kuryente, nga mo kagiramdom. Joke lang sa mga taga-barangay Sabang yan. Talagang mga sa tuyang board president, si Director Japal Santa. Taga-barangay Sabang man po yan. Mantang nagsisesyon, unto ko nindo ang kuryente, tama kagiramdom yan. Yan, siyempre magkakagiramdom. Si Tuga na alang, baka magiramdom naman. Yan. Good morning sa mga barangay officials kang barangay Sabang, Calabanga. Yan. Hang nakaagi man January 9, guwamang kitang aksyonan na request sa tuya ining sa may portion kang Doña Conchita Vision, Barangay City. Yan. Aran ini tabi Radyo Manmani duman sa dati nindong harong. Iyo. Tanda mo pa man. Villa Corazon, Maligaya Street. Ako. Maligaya Street. Maligaya. Siguro mga happy ang mga tao dyan. Ayo. Dahil ko na istorya matatapos ang programa kung taano tama. Okay, yan, Doña Conchita Subdivision, Barangay de Luz, Arenaga City, January 9. Ano po? Nagkaigo kita dyan ng pagribay man ka itong kumbaga putol na poste, tabi Radyo Manmani. Kagadan man ini kang mga residente dyan, si mga owners na dyan, mababa sa 50 o hanggang sanggatos na member consumer owners sa tuyang tig-serbisyuhan kaya itong posting itong naribayan na dyan, tabi Radyo Manmani. Although, half day man lang po ini, long oras di duration, dahil nga ni half day, dahil bago kayo magkaigwa ng power interruption, sigurado tamo ng mga tatrabahon na mag-ibo mo na bago magpatin interruption. Dyan sa may barangay San Francisco, Bumbon. The location man ini kang secondary line. Dahil man mababa sa 50 hanggang siguro hanggang 80 ng mga konsumidores na din kuryente din si servisyohan kaya ni secondary line na ini. Nagibutan naman kang nakaagi pong Merkules
ano po, o Martes, ano, ngunyan na si Manang ini, na kung saan talagang kay puhan taman magpawara ng kuryente dahil si mga kable baga ang sa to yung i-relocate, tabi radyo man mani. Yan. And iba man kitang schedule kang sudma, ano po, hindi sa may Jolly Neighbor, ano, Barangay Santa Cruz, Naga City. Yan, 9 a.m. to 12 noon man si duration kang power interruption dyan. Ang rason man si line maintenance and power line corridor clearing. And gwapa po dyan, may goke dyan sa may Jolly Neighbor ngayon, tabi radyo man mani, itong mga service drop wires, ano, na nasasabitan ka itong mga haralangkaw na truck na nag yan sa lugar sur, ano, Bagong Bayan Norte o Bagong Bayan Sur, may mga agihan po dyan. Ang ang luwas mo sa may LCC, ano, LCC Sabang. Kaya iyon na po yan nagiging agihan, ano, kung haling Kalabanga, haling Tinambak, Bongbon, yan, Kanakman, Magaraw, yan, may surkata na sinda. Kaya lang ang nangyayari, itong mga service drop wires, minsan tinatamaan pa itong mga linya kang cable, internet, yan, nadadamay po si mga poste kan sa tuyang kooperatiba. Yan. Kaya nagkaigwa man kita dyan ng line maintenance and paglinig kang linya dyan sa Barangay Santa Cruz, ining sa may Jolly Neighbors. Ano po? Yan. Ngunyan, Feeder 51, yun na po si ping-discuss ko kaso bago, ongoing po ang patrabaho ngunyan na pagkaaga. And sa Piliman, kasudma, idagdag ko lang ano po, dyan sa may Barangay Binanwaanan, igwaning pagtagilid o naputol na itong poste dyan, kahoy kay ano, poste, ito pa mga panahon pa tabi radyo man mani. Siguro sa kahaluyan naman, yan, makusog bagay si Duros ng mga nakaaging aldaw, yan, naputol po sa tuyang sarong poste dyan, nayaon din sa may Binanwaanan. Nagkakapirang mga member consumer owners yung nagkawaraan ng kuryente, ining sa may Sitio Kalangatnan, garo Barangay San Agustin ini. Yan, kundi ako napapasala, ano po, Barangay San Agustin Pili, in Sitio Kabukludan, garo Barangay San Jose man ini, tabi radyo man mani. Doon sa Bihon, sinapektaran sa rong barangay and duwang sitios, ano po, sinawaran ng kuryente. Pero madalian lang po ini, ano, po naaga si patrabaho, nag-emergency power interruption kita dyan sa Binanwaanan. Siguro natapos ito baka mga alas 3 o alas 4 na hapon. Tigdali-dali taman si trabaho. Kaya duman, naibitaran ta itong magkausa ng aksidente, itong pagbagsak ang poste tabi radyo man mani. Yan. Okay. Tigiling tarigdi ayo. Ora chanta to karonta nakaduwang basis na ini tungkol sa bills ano. Saka tano tama yung bill ngunyan. Ano daw ang status? Siguro po klaro kung saan pong lugar kamo tangarig maraman ta. Okay. Yan, kang Wednesday man nagkaigo kita ning problema ining Feeder 62. No po, yan, Feeder 62 para sa kaaraman kang sa tuyang mga member consumer owners. Dati po ining sakop kang Feeder 62 ta, madali lang. Dati po ining nasa Feeder 18, pag energize kan sa tuyang 20 MVA, new 20 MVA ta, Barangay San Felipe, Naga City, na i-transfer po ining mga lugar na ini, ano, under na ano po, mga barangay na sakop kang Feeder 62, tandaan po nindo ano, banggitan po ang Feeder under kang Feeder 62 bagong kang Filobil, Acob, Calle 13, Molave, Orban K. Burak, Villa Karangahan, Villa Francia, Vilmar Homes, Ateneo Avenue. Yan.
Iyo po yan ang tigsusuplayan kang feeder 62. Ano po? Nagkaigo kaya ning problema kang nakaaging aldaw dyan sa may Ateneo Avenue, itong poste po dyan. Nagkaigo ning problema itong nakakabit duman sa tuyang poste, itong sa iyang cut out si connection niya dyan sa may crossing kang harani dyan sa may sarong drugstore tabi ra duman mani pasiring dyan sa may Ateneo. Yan, malinaw po yan under kang feeder 62 si manabanggitan ko pong mga lugar. Sa feeder 61 man siguro banggitong basahon ko na lagod gabos po. Sige po. Para at least matandaan kang sa tuyang mga member consumer owners. Under kang feeder 61, dati po ining yaon sa feeder 18. Ining Peña Francia, portion kang San Felipe, Nueva Avenue. Ano po? Dati pong feeder 18 po ini, ngunyan yaon na po sa feeder 61. Part kang Peña Francia, San Felipe, MT Villanueva Avenue. Yan. Feeder 63, under kang feeder 63, si mga tigsusupply niya mga lugar, dati man po ining nasa feeder 18. Ano po? Si iba kaya naghahapot, kabali ngayon ang feeder 18. Feeder 18 ngayon kami, yaon ngayon kami sa may UNC o Santa Cruz. Yan. Ngunyan po, binago na yan. Ano po? Nagkaigo kita ning pag-rebay o unload kang feeder 18, ngunyan na i-transfer na po siya sa feeder 63. Ining portion kang Santa Cruz, UNC, Arana, Barlin, Naga Cathedral, Dimasalang, PNP Arana, Old GSI Mall, P. Burgos, Peña Francia Avenue, portion kang Peña Francia Avenue, and San Francisco. Yan, under na po yan kang feeder 63. Dati pong feeder 18. Feeder 64, portion kang San Felipe, yan, itong upper part na ini, kang San Felipe, Pacol, Abida Subdivision, Urban Pacol, Chito Madrigal Subdivision, and Villa Vita. Yan, iyo po yan ang under kang feeder 64. Dati man po ining yaon sa feeder 51, ining portion kang Pacol hanggang po hindi sa may upper part kang Pacol hanggang Caceres Heights. Dati nasa feeder 51 po ini. Ngunyan na i-transfer na sa feeder 64. Dahil may bago kitang power substation dyan sa may San Felipe. Ining 20 MVA ta. Okay. Iyo. Mayo manin brown out mayo maning kuya digdi comment tabi kasamang Riner. Pigahalat lang ninda si discussion manood sa bills asin pagtaunin mga billing. Okay. Yan, tabi radyo man mani si mga nagaharapot mananungon po sa disconnection. Bali po ngunyan aldaw na ini igdi sa Naga City, go kitang task force disconnection, massive disconnection ining sa may Dayangdang, si mga taga Dayangdang, yaon po dyan ang grupo kang Kasureko si disconnection team, na kung saan, syempre, pag disconnection team, maputol po yan, kaya si may mga arrears, dyan sa barangay Dayangdang, Naga City, yan, yaon po dyan ang grupo kang sa tuyang mga paraputol ng kuryente. Guwamang kitang team yaon din sa may Balatas, barangay Balatas, Naga City. Igwa po kita yan, barangay Tinago, Naga City, and Kalawag. Iyo po yan si igdi sa syudad ni Naga. May massive disconnection po pwede diyan, ongoing on yan ginigibo. Pinakang Kasureko 2. Connect kita, additional na 150 pesos. Kung naputulan ka mo ngunyan, tapos mabayad ka mo. Ang kagayon ng tabi radyo man mani, may positibo man pala na dinadara pagputol. Yan, pag naputulan,
Pag nagbayad ka ngunyan, naaldaw na ini, kung naputulan ka ngunyan, naaldaw insigida sa opisina kang Kasureko 2, mayo ka po ng reconnection fee na 150 pesos. Pero kung naputulan ka ngunyan, tapos nagbayad ka ngayon sa Lunes, may additional ka na ng 150 pesos sa reconnection fee sa residential po. Yan, sa residential consumers tabi Radyoman Mani. Yan. Sa banwaan man kang kanaman, naka-schedule po sa Progress Homes. Yan. Igwa kita dyan mga nagpuputol ngunyan. RJ Village. Yan. Igwa man po nagpuputol dyan ngunyan. Anggaman, ining Barangay San Lucas and Santo Domingo. Yan. Igwa man po dyan nagpuputol. Tabi Radyoman Mani ngunyan aldaw na ini. And sa Tinambak, igwa kita sa Tamban, Salvacion, Salvacion Poblacion, Tinambak, Sugod, and Poblacion Siruma. Yan ang mga schedule ngunyan na January. Ngunyan na bulan na January. Ano po? Kaya di na kita maghalat maputulan. Sa Piliman, Kadlan. Ikaw kita dyan. Sa luwas tabi, Radyoman Mani kang Kadlan. Baka di man kita makaputol yan sa loob. Yan, si mga nag-antabay sa luwas po kang Kadlan maputol. Baka maglaong kita yaon sa loob. Yan, di kita dyan makaputol basta-basta pag nasa loob kang Kadlan. Yan. Sa 3rd District pa, Banwaan in Bumbun, ano ning accomplishment na pinag-ibo? Okay. Yun na po yan sa Barangay San Francisco, tabi Radyoman Mani. Okay. And sa Minalabak, ang schedule na yaon sa Hubo, Minalabak. Yan. Yaon po dyan si grupo kang Milaor Minalabak Sub-Office, yung mga paraputol Ano po? Yan. Pakiulay mi lang po, kung yaon po ang paraputol sa Saindo, syempre, nakapadara po kita ng notice of disconnection, and maliban po dyan sa notice of disconnection, may advance information na po kita. Nakalaag po duman sa lower portion kang sa tuyang mga bill sa kuryente na may naka-indicate po duman na si aldaw kang due date tapos si disconnection schedule kung na rin ka mo puputulan tabi Radyoman Mani. Kaya siguro may kitang rason masabi kita na data aram na mapuputulan kita ngunyan na aldaw na ini. Kung hihilingon lang po itong bill kang Kasureko 2 na naipadara po sa Satuya and sinaka-receive po ng disco notice. Yan. Kaya dahil na maghalat na maputulan, magpasiring na sa opisina kang Kasureko 2 para kung sakali man may bitaranta po itong pagbayad ng reconnection fee. Pero dakula pa mambagayan. Kung babakal tayo ng pesos, sa ngunyan siguro 3 kilo na lang ang 150 pesos. Dikit na lang. Dikit na lang. 57, 55, araw kaya ng kilo. Ang kilo ngunyan. Iyo. Kambagan. 3 kilo. Mahal na pa lang. 3 kilo. 3 kilo. Pero kulang pa 3 kilo. Tatawadan mo. Tatawadan. Pwede man. Iyo. So dahil maghinanagit kung maputulan, sa ibang padagos na bagang pigulit-ulit, sa ibang kooperatiba, saro lang na bill, matik, putol ka mo. Sa Kasureko to, kadakol nin ko yan, konsiderasyon. Iyo. May pa yan, konsiderasyon na minsan inaabot pa nga ng extension ng 2 bulan. Iyo. Pero ang arrears kaya tayo Radyoman Mani, mga 2 bulan. Yan. Minsan pati, dalang-dala na si Kasureko. Gabot naman sa mga promesa. Iyo. Kasi mga nagpromisor na yung manautob, yan. Kaya nagkakaigwa ng disconnection. Ang mga nagbabayad bulan-bulan. Problema ngayon, kada ito mambaga kontrolado ang mga mangyayari. Pamilya, si mga nag-grant man yan. Yan. Pero sana, data para yaon, igwa man kayong mga consumer tabi Radyoman Mani, data man ginagabos, nagpromesa, base duman sa endang
promissory note na pag-araw kaining aldaw ngaya o katapusan o first week ang bulan ngay kami kasi remaining ngayong balance and minsan data man nautog ayan o dahil na nakinegotiate ki Kasureko dahil na nagpaaram yan and nag-abot na si sunod na bill nagpatong na naman sa iyang arrears yun na po yan kaya napuputulan kita. Magpasiri lang sa mga opisina kang Kasureko to. Kung may mga problema kita, pag-abot sa bill, minsan, napasiring kayo sa opisina kang Kasureko to, kung kasuarin sinaputula na. Ano po, minsan pati, kung may mga complaints po pala, may mga reklamo ka mo, halimbawa, bigla kayang naglangkawon ngayong maray, naglangkawon ngayong maray sa indong babayadan sa kuryente. Tapos, dahil hindi pinaisik Kasureko ta si meter reader taman lang tayo duman man nagbasa ka itong sa iyang konsumo sa kuryente tapos tinaw si bill tapos nahiling niya na biglang naglangkaw sa iyang babayadan pag-araw po kayo na sitwasyon magpasiring na po kamo sa opisina kang Kasureko to tay papacheck ta po yan itong sa indong metro kung taano ta naglangkaw siyempre ma-undergo kita kayo ning hiling pag-imbestigar kay itong nangyari kung tano naglangkaw kung tama man itong basa kan sa tuyang mga meter reader mga meter readers duman sa sendong metro kung tama man si rehistro si pagbasa niya si pagsurat niya si pag-encode niya duman sa iyang gadget pwedeng naglangkaw talaga si konsumo mo or may problema na sa iyang kontador. Igo kayong mga sitwasyon tabi rin duman mani na ako ngaya, sabi kasi consumer, may reklamo ngayon sa Kasureko. Pero nagreklamo siya after sang naputulan na siya sa kuryente. Bigla ngayon naglangkaw, may reklamo ngayon ako, iday man po nagpa-asis sa tuyang kooperatiba. Di naghalat pa siyang maputulan. Kaya kung may mga naririsa po kamo na sa hiling po nindo, may problema, itong sa indong mga metro o dahil na nagre-rehistro ng tultol, pwede pong ipaisip po yan sa tuyang kooperatiba para gibuhan ta ng report and maliban kay dyan tabi radyo man may mga observation report man sa tuyang mga meter readers. Pag nahiling na may problema, ma-notice kita. Saro na po dyan itong nagpa-follow up sa bao kang bill. Naka-receive ng bill halimbawa ngayon kang nakaaging bulan na Disyembre 2023 gusto sabihon po kayan kung nagduman man si para reading sa indong harong tighiling man si Metro nindo pero dahil tinao si bill tapos magpaisi na lang na magpasiring sa opisina gusto sabihon kayan may problema po sa indong Metro taon may man napaisihan ginibuhan niya na itong report naglalag po ayun dyan ng note for change meter na si sa indong Metro o kaya may na ng display tabi radyo man si sa iyang Metro panuman po mababasa talaga kung sabihon may man bibilan itong sa tuyang meter reader may mga itatao sa indong ning bill yan pero kung day man halimbawa ngayon may mga pagkakataon baga na nag-grading man si meter reader dahil lang nakaabot sa si bill minsan kaya mayo man tao minsan baga kukuaman kasi kataraid ng mga harong minsan si tindahan ako na lang ngayon matao mayo ngayon dyan ng tao minsan nalilingawan pwede kitang maghiling duman sa Kasureko to online bill inquiry yan para ma-double check ta talaga na kung may bill kita o mayo o kung na-reading kita o day i-search kasureko2.com.ph para at least mahiling ta kung kasi kung nabasa yan normal po ma-reflect po yan online.kasureko2.com.ph correct ubagaman may yung tao si harong
naghali ngayon kang nakaaging Pasko sa kabagong taon, nagbarabakasyon. Ito pala nasalisihan. Ano? Nakasaksak. O sumanang sa relisihan. Nasabitan siya. Yung kuryente, itong sa iyang service entrance, kang nasabitan ito, nagpakol po si halangkaw na konsumo, dawa mayo ning tao, duman sa iyang harong. Gwa na kayo nangyari, nagkakapira nang nagreklamo kayo sa tuya. Nagbakasyon si pamilya, ibang bansa, nag-abroad. Yan, mayong tao sa indang residensya, dahil po tig-apply ning temporary disconnection. Itong sa iyang residensya, ang nangyari, may umanda ning taong perang-bulan, pero si binayadan lampas 10,000. Pambihira. Ito pala, nahiling at pina-check niya sa iyang connection, poon duman sa may poste hanggang duman sa may metro, tighiling kasi electrician niya. Poon duman sa may metro, palaog sa iyang harong, duman nahiling na igwa pala ning nakasabit. Yan ang Break tabi radyo man maning si Metro, may problema si Metro. Yan. Pinahiling niya na si connection niya, may mga inubakan itong sa iyang service entrance. Totoo. Totoo. Aram. Kaya baga, sa bagay, ang magibuman lang ganyan, sa palibot kang harong eh. Yeah. Tayong haran eh. Imposible man kung alimbawa, taga Del Rosario ka, magibo kayo, taga Concepcion, Pequeña, ay rayoon bagang maray. Normal, yan lang yan sa palibot kan sa imong harong. Correct. Nahiling pa itong connection, kailang putol na. Siguro, nahiling na tabi rad zaman mani na may tao na. Kaya, ang nangyari, tinanggal naman si connection. Oy. Pero halataon man, may ubak na itong sa iyang wire na ginagamit. Kaya pasiguro ta po yan. Oy, bawal yan. May kaso yan. Aday po kaya mo kayan magbayad tulos kung may pambayad na. Sabi din ni Ma'am Lenny Fernandez, ang jasmine na bagas, 68 per kilo. Ang 68 ang kilo. Jasmine. Maray na klaseng bagas yun eh. So 115 ano to sa connection reconnection fee. Hindi 2 kilo may kabaga na lang. Iyo, arog na lang kayan. So dahil na po magbayad tulos kung may pambayad. Kala ko kaya mga 20 pesos na yan. Iyo. So yan po mga additional na payment na kaipuhan man maibitaran. Pwede man ibitaran pag iguana o tagamahan ang pambayad na iyo. Siguro mahal ka igarong presyo ng kamparo manang bagas. Bagas. Ayo. Siyempre, ano kaya ganun sitwasyon? Hindi ka makabayad sa kuryente. Igwa kang ibang tagamahan kan sa imong pambayad sa kuryente. Saro na dyan ang bagas. Yan. Siyempre, inuto mo si pagkakan. Yan. Saro man yan. Kaya baga, ang style kang iba, naka-set aside na. Para sa pagkakan, para sa pambayad sa kuryente, pambayad sa internet. Yan. Ay, yan ang ginigibo ninda. Pero kung magmahal nga si budget mo ngayon sa bagas ngayon, sa sarong bulan, 1,000 lang ngayon. Kung nagmahal, dahil naman kayang 1,000 pesos para sa laog ng sarong bulan sa sendong pagkakan, magagastos pang kuryente. Kaya may mga araw kaya na sitwasyon. Kumbaga, related tabi rin naman man. Correct. Pag nagmahalan saro, apektado ang saro, mahuhugot. Ibang babayadan. Pero bagong taon kita ngunyan, magtaga-ipon na para sa kuryente, para sa kung ano pang mga bills. Tangarig, si mga aids o ano yan, pagday kita tulos na kabayad, eksakto. Yeah, may buffer fund kita. Yan. Pero ang nangyayari, dapat itong sa imong di na
Kadianing kadikit. Ada man kukuot yan. Then nakukuha. Ay nakukuha yan. Tamayo man pagi. Kundi, minsan kaya pinapagi sa aksidente eh. Napapasa ba ito? sa kawayan, pagkuha mo palang matanog na to, matanog na. Yeah. Kita, ano, siguro, ang kagayunan ko niyan tabi radyo man ita, barato ang kuryente ta. Daw mahal ang bagas, barato man ang tutuyang power rates, ano po. Garoan finance literacy na ang bigat to karta para makabayad sa kuryente, ano? Yan. Okay, yan. May bago pong hotline number ang Kanaman Magaraw sub office. Ano po? Para sa kaaraman kan sa tuyang mga member consumer owners diyan sa Bumbon, Kanaman and Magaraw. Ano po? Ining 0963 2240-301. Yan. Isulat po nindo no si mga taga Magaraw and Kanaman. Pwede nindong apudan ini kung may problema po kamo sa kuryente. 0963 2240-301. Yan. 0963 2240-301. Yan, pwede po nindo yun apudan kung may problema ka mo sa kuryente. Suggestion, sige po. I-post sa kuyan sa sige po. Pero tawanin lugar na ma-i-post ang arig makuyan, ma-capture kan mga parantabay ta. Okay po, sige po. Yan. Si luma kaya garo na apektaran ka itong pagwara kang mga signal. Igo kayong portion duman pero naka-rehistro man da ito eh. Itaram kung ano nangyari kaya itong ano. Si nga pinakainot pag itong mga SIM card, baka si pag-update. Then na nako-contact. Okay, baka igawa pag ito dyan. Importante may karibaya, no? Ang karahayan ko niyan, garo dikit man si mga reklamo, gusto sabihin, paabutan taning congratulations an Kasuray Kuto, ang mga personahes, lalo na sa tuyang mga electricians o nyaon sa luwas nagtatrabaho. Tapi gihiling ko nga ni ang page nindo, talagang kayod ko yan man, seryosong pag-serbi ang ginigibo. Kaya congratulations and ingat sa satuya pong mga personahe. Yan. Congratulations. Pero ining na-post kang ini taga pili garo ini tabi ra duman. Nagpaabot maning pasasalamat sa grupo kang sa tuyang mga technical personnel din sa pili. Iyo. Iko yan, baka malingaw ako. Si may concern si Sir Elmer, garos igong ko yan. Ayo, si Bill? Oo. Garo, basahon ko lang tabi. Nalingaw ko mag-update ki Sir. Opo. Tangarig ko yan. Ma-update naman si sayang okay, account. Tig-adjust na. Okay. Money. Iyo. Okay na po ito. Adjust na lang duman sa si overpayment niya. Iyo, hilinga ha. Talagang pag may ko yan, na-actionan yan. Basta mag... Ang pa ini, January 1. Lingaw lang. Malita pinagiram do. Ayo, bad malingaw man pati ako. So, yan po pag may concern, makipag-coordinate sa Kasuray Kuto. Considering po na ang Kasuray Kuto, bako man kadakol na mga personahis na sasaro-saroonan sa itong mga konsumidor. Yan. Ano yung nadadawag doon? Pasensya na. Maribuktig dita. Nag-renovate kami. Kansa mo yung building. Matadigdi ka. Medyo maray-maray na. Si resulta pa ini kan sunod-sunod na bagyo baga. Kanakaagi. Renovate. Ganun sabihin may blessing. Pwede. Tapos baka isunod na ang kuyanta. Ang natumbang tower na tinindog sa di dapat tindog na. Tindog na, lalo na si Radjuman Elmer. Nagdadangog niya, nagdadangog yan. Kaya limitado ang pag nagsasagiw-siw, nag-aagrutong, yan. Bag
pasada ka, tarig di kita mga programa. Mga na rin na pa-share ka na dyan. Okay, may mga kahaputan pa. Ang ano pala, tabi radyo man, ang guest ako taon yan, audit, nagpiprepare pa da. May request pati digdi, ano daw kung ibalik itong scan Kasureko to. Ayun po, na may schedule lang kita kayan, naipaluwas naman, pakiulayan tagiraray. Pero audit kaya naka-schedule, January, February, Finance, yan. March, Engineering, April, Nag-area, yan. May Milaor. Pasahon ko lang yung concern kan sa sa taho kan maribok digdi. Oy, sa moya po kaya pigribayan kaming kontador kan October. Tanagputok si kontador mi pag-abot November and December, Mayo na po nag-aabot sa muning bill. Puon kan pigribayan ang kontador mi. Sabi ni Ryan Morales Ragodon. Okay. Mayo nag-aabot ng bill. Baka tiga-update pa si sa iyang data duman sa system ni Kasureko. And hilingon ta po kung kabaligaro siya duman sa naka-average. Ano po? Yung average bulan. Pabulan. Sa iyang computation. And obserbaran ta, itong sa iyang bill mo niyan, si actual na konsumo. Ano po, pagali duman sa lumang metro na nagkaigo ng problema, kasi rin po duman sa bago. Si install tangon niya na bagong metro niya, tabi ra duman. Okay. Pero talat lang po, taday ka man mabayad kaya ng penalty. Yo, maray nga ni mayong nag-aabot na bill, sana all. Po igigibuhan lagi. Pag nagkaigo ng bunch billing, dahil man po yung tigisingil biglaan, dahil man po nindo kasalan, dahil man kasalan kang consumer na nagpatong-patong si babayadan. Correct. Taga Suna Uno kan Mabulo PNR Street, Naga City, si Ryan Ragodon. Ryan Ragodon. Okay. Tabi radyo man siguro. Okay. Gapa. Pigiling ko rin di manaman. Gusto ang ibang kababayan satisfied. And itong parte ng Kalabanga tinambak, pigiling ko man paturutindog ning poste, dipisilon pa lang sa tahaw kan kuyan, gilid kan dagat. Dagat man agad to. Sige si po. Si Roma yan. Si Roma. Oo. Opo, si Roma. Tinambak si Roma. Tapos Kalabanga, may mga coastal barangays kita dyan. Talagang, lalo na si Roma. Igo dyan yung halos 12 oras tiglakaw. Para lang maka-responde naman sa kahagadan na magkaigo ng kuryente sa rong lugar, sa rong barangay. Okay. Kaya sakripisyado ang satuyang mga technical personnel dyan. Sa Kalabanga, Tinambak, and si Roma. And Minalabak, yan si may mga gilid kang dagat, tabi ra duman. And may mga upland barangays. Itilon pong maabot. Challenge yan sa mga managers na nakakasago. They kayang maabot kang sasakyan kung mayong maarkilaning pamaba na may karabaw. Si Poste. Talagang si Poste papasa na. Grabing kabat ka yan. Pero katong metal, maano pa yan, malaboy. Minsan, paabayan ang laboy. Bira, yan. Irakman, kan sa tuyang mga technical personnel. Okay. And ingat po si mga nagtatrabaho ngunyan, naka-task force kita ngunyan, sa Feeder 51. Pasalamatan ta po si task force ali sa mga area offices. Po. Yan. Nagpadarama ng NGCP ning annual maintenance schedule ninda for 2024 po ini. January 27, tentative po ini, siguro mahalat kita ning notice manggirare from NGCP. Ang mawawara ning kuryente ining power substation ta sa San Felipe 20, Kalabanga 20 MVA and Tinambak 10 MVA. Sa January 27 po yan, 2024, Domingo. January 27.
kung ano po si mga naipadara sa tuyang schedule kang NGCP. Power interruption ini ang phone 6 AM to 6 PM po ang schedule niya. Ang sunod po kayan March 9. Tinambak Manggiraray, San Felipe and Calabanga. Same, pareho Manggiraray si mga affected na mga lugar as in sa tuyang kooperatiba. Okay. May naman. Mayo naman. Hiling tadi sa record, mayo naman. Okay. Thank you po sa pag-antabay. Masunod po ang UNC. Din Kenji Imenea. Sa ngaran po kang Manamento kang Kasureco dos sa pamayo po ang samuyang Acting General Manager, Engineer Edgardo R. Piamonte. Sa tuyang Board President, Director John Paul Santa Ana. Ini po si Renner po Kabukay. Thank you po sa pag-antabay. Sa oras pong tinaunin doon sa Samuya ngunit na aldaw na Biyernes. Thank you sa INJ and sa kabus po na mga technical personnel kang Kasureco dos. Yan, ingat po kita. Lalong-lalo na si Yaon sa field ngunyan, Yaon sa taas kang poste. Yan, nag-aantabay pa. And sa kabus po na mga office workers, si mga nag-aantabay ngunyan sa Satuyang Kooperatiba. Thank you po and God bless po sa kabus. God bless. Mabuhay ang Kasureco 2. Higdi po sa DWNX, yaon man si Radyoman Ray Gomez. Ako Radyoman Manibasa, Tatak Arimen, Radyoman Nationwide. Dinadara sa Indo ang Kasureco 2 Camarines Sur Electric Cooperative Incorporated ang programang Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo, sabay na nadadangog sa RMN Naga 91.1 DWNX FM asin 1296 DWNX AM ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Maantabayanan sa oras na alas 9:30 sagud alas 10:30 nin aga kada aldaw na Biyernes. Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo, sarong regular na programa kan Kasureco 2 na may obheto na makataong giya sa mga paraantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor kamos na kalakawan ka sa tuyang kooperatiba ning kuryente, partikularmente ang mga bagay na mataong kagianan sa maray na iribahan sa ladukan sa tuyang member consumers. Direktiba kan maneamento mga kasama sa tuyang makakaibanan si Senyor Renir Opa Bukay, ang opisyal na tagapagtaram kan sa tuyang kooperatiba.